Preokupasaun ne'e Prezidente Horta hato'o ba jornalista bainhira remata vizita eskola ZNZ School International Bebonuk sesta ne'e. Prezidente husu governu liuhusi Ministra Saúde haree médiku sira ne'ebé halo knaar iha suku. Presiza halo uma kualidade, nune'e sira hela hodi hala'o servisu no presiza mós bee moos. Preokupa liu mós ba doutór sira iha suku sira. Entaun doutór sira ne'ebá, uma mós la iha. Ne'e maka tenke prioridade ida ba governu, favór, señora Ministra Saúde, Vise-Ministru, Primeiru-Ministru, haree oan sira médiku, enfermeiru, parteira sira iha suku sira. Halo uma ida kualidade ba sira. Halo sentru médiku ida ba kualidade ne'ebá. Ho bee, tenke seguru bee, ho filtru ka tratamentu bee, buat sira hotu. Ha'u haree sentru médiku italianu barbarak iha foho ne'e, koitadu. Kona-ba kazu mal prátika ne'ebé hala'o husi pesoál saúde sira, Xefe Estadu hateten, labele boa krítika de'it, katak buat hotu la'o la di'ak, tanba iha ona médiku timoroan ne'ebé servisu di'ak. Emerenciana Pinto, STL News.